Nagaland State Election Commissioner Thejun Longkumer pra koise, municipal aru town councils te elections tu free aru fair niyom te rakhibole ase. Lok Sabha election la karone campaigning tu pura jari jai ase. Lok Sabha polls laga choita wala bhag karone candidature wapas hatai dibole antim din tu aji thakise aru President Droupadi Murmu pra Padma Awards tu Delhi te dise. Itia pura khobor. Nagaland State Election Commissioner Thejun Longkumer pra state te municipal aru town councils te election tu free aru fair niyom te conduct kuribole janai dise. Commissioner pra koise ki Nagaland Municipal Act 2023 te rakhi dia khan rules nohole instructions aru directions khan tu commission pra somoi somoi te issue kuri di kena violation yani etu namania tu unlawful ase aru law laga relevant provision hisab te penal action lobole ase. Commissioner pra Deputy Commissioners aru Returning Officers logote municipal aru town councils te elections tu nijor nijor district te conduct kuri kena Nagaland Municipal Act 2023 laga provision C thakia bhitor te Nagaland Municipal Election Rules 2023 aru commission pra relevant guidelines dia niche te chuli jabole janai dise. Etu logote DCs aru ROs khan logote kono groups, associations yani municipality wards pra kono extra statutory rules aru regulations na banai kena eligible ward residents laga hak aru eligibility dabai rakhi kena vote dibole na dia na hobole janai dise. Lok Sabha election karone campaigning tu pura chuli jai ase. Fourth phase te voting tu etu mohina 13 tarik hoi kena 96 seats khan tu 10 ta states aru ekta union territory te hobole ase. Etu bhag karone kam se kam 1717 candidates pra juti ase. Telangana te electioneering tu state te bishi barhai jai kena May mohina 13 tarik polling hobole karone campaigning nimite khali 3 din baki thaki ase. Sob dangor party khan pra ucha leaders khan nijor candidates karone electors pra modot mangibole jai ase. BJP senior leader aru Union Minister Amit Shah pra Bhongir Lok Sabha constituency te aji party candidate Dr. Bora Narsaiah Goud laga saath te campaign korise. Congress leader Rahul Gandhi pra Telangana te electioneering te bhag loise. BRS chief aru pohila laga Chief Minister K Chandrasekhar Rao pra Karimnagar te road show ekta rakhise. Lok Sabha polls laga choita phase karone candidature wapas hatai lobole antim din tu aji thakise. Sob milai kena 58 parliamentary constituencies khan choita states aru duita union territories te etu bhag te etu mohina 25 tarik te polls hobole ase. Delhi te sob satta seats, Haryana te sob 10 ta seats, Uttar Pradesh te 14 seats, Bihar aru West Bengal laga atta atta, Odisha te choita, Jharkhand te charta aru Jammu aru Kashmir laga ekta seat te etu bhag te polls hobole ase. Etu sob bhag karone votes ginti kura tu ahia mohina 4 tarik te hobole ase. President Droupadi Murmu pra Padma Awards tu second civil investiture ceremony Rashtrapati Bhavan Delhi te aji dise. Padma Awards tu desh te sobse ucha civilian awards ekta hoi kena tinta categories khan Padma Vibhushan, Padma Bhushan aru Padma Shri hisabe rakhi ase. Awards tu alag alag disciplines aru field khan te art, social work, public affairs, science aru engineering, trade aru industry, medicine, literature aru education, sports aru civil service te di ase. Awards tu hodai sal Republic Din laga occasion te janai di ase. Wokha District Sports Council te District Sports Officer Libimo Jami pra loi kena sports kits tu Springdale School Wokha te juakali bhag kuri dise. Etu bhag kuri dia tu Wokha te alag alag schools te etia sports kits khan bhag kuri dia laga hisab te dise, jon tu May mohina pohila hapta te shuru kurise. Program somoi te Jami pra students logote sports te bhag lobole mon uthai dise. Tar pra koise ki program rakhia laga bhabana tu district te naujawan talent paichan kuri kena hikai dibole ase. Jun talent khan bishi bhag paichan na kuri kena thaki ase. District Sports Officer pra follow up rakhi kena training aru modot dibole bhabana thakia bi janai dise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra etu khobor tu News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima pra hunibole paribo. Kiphire district te borof logote borokon giri kena juakali kheti bishi nosto kuri di kena Singri bosti te kheti kuria khan laga jibon te dukh pungjai dise. Tufan aru bhari borokon pra bishi jhum kheti khan nosto kuri di kena 20 ta upor kisan parivar logote noksan pohonchai ase. District Disaster Management Authority para ghotna aro dukh hua parivar khan laga obostha tu sai rakhi ase. Eki somoy te Singrip bosti para sorkar logote compensation mangi kena koise ki sal 2022 te bi bhari borkhon para kheti nosto kuri dia karone compensation tu tai khan para etia tak bi pa nai buli koise. Mon district te bishi dangor tufan para Shangneo Bosti Government High School building tu jua kali nosto kuri dise, jon tu Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhiyan niche te banai dia ase. Shangneo Students Union President Napo para koise ki kuno jiban noksan kuri nai, kintu school building tu bia kuri dise. Students Union para Mon District Administration logote nosto hua laga verification tu logi logi uthabole aro students laga dangor icha te school repair kuri dibole koise. Nagaland Board of School Education para sob heads of institutions khan board niche te register kuri thakia khan logote schools te electronic cigarettes aro etu nishina devices khan tu random frisking kuribole janai dise. India sorkar para electronic cigarettes aro etu nishina devices khan tu Prohibition of Electronic Cigarettes Production, Manufacture, Import, Export, Transport, Sales, Distribution, Storage and Advertisement Act 2019 para public health laga icha te mana kuri di ase. E-cigarettes tu gao nimite aro bishi tu bacha khan majo te dangor dhamki ekta ase. Etu karne NBSE para etu niche te sob registered schools khan logote janai dibole aro etu nishina products na cholabole students logote dorkar janani dibole onurodh kuri dise. Kohima Law College para final year LLB students karone practical papers laga bhag hisape 7 din lamba intensive course tu aji para shuru kuri dise. Program laga bhag hisape students khan tu DEF Kohima logote 7 din karone attach kuri dibole ase. Program tu teacher in charge Assistant Professor Kezhokhoto Savi, Additional Director General of Police Law and Order Sandeep Madhukar Dhamangaonkar aro Kohima Superintendent of Police Bharat Lakshman Markat khan samne te shuru kuri dise. IGP Dhamangaonkar jon tu para law te master degree thaki ase, tai para students logote criminal justice system laga janai dise. Kohima SP Bharat Lakshman para 7 din course laga pura concept jon tu students karone banai rakhi dise, etu laga janai dise. Nagaland Directorate of Technical Education para janai dise ki state para chalai thake polytechnics te current session 2024-25 karone kisuman diploma seats khan tu khali thaki ase. Icha thakia candidates logote Directorate of Technical Education Kohima te ahi kena 17th May 2024 ya agote spot admission lobole matise. Etu para janai dise ki etu limited seats te admission tu jon khan pohila yani agi ahibo etu hisape dibo bili koise. Public aro Administrative Reforms Department Nagaland para applications tu Nagaland Staff Selection Board NSSB karone member laga ekta post tu Nagaland Staff Selection Board regulations hisape bhorti kuribole matise. Applicants para nijor online applications tu official email admreformsbranch@gmail.com te jama kuri dibole paribo. Employment laga pura terms tu NSSB regulations 2020 te pabole paribo, jon tu department laga website dpar.nagaland.gov.in te pabole paribo. Aro Indian Council of Medical Research para Indians karone upgraded dietary guidelines tu ajikali kha loa adat logot milia 2024 karone release kuri dise. Hyderabad based National Institute of Nutrition, NIN para research kuria khan para frame kuri dia tu modern dietary guidelines para manu khan logote physically active hobole, hodai hisab exercise kuribole, nimok bishi na khabole, tel, chini aro ultra processed foods komti khabole aro pet dangor hobole na dibole, gao laga ojan bharabole na dibole aro obesity rokhai rakhibole advice di ase.